hug mo na si mami. Love na. Oh, hug mo si mami, dali. Hug na. Ganyan ba ang hug ni Beren? Love ba si mami? Love na. Uy, hug na si mami. Love mami. Love ba yan ni mami? Ha? O, si Mimi na lang ang love ko. Ay, si Mimi, oh. Gusto din hahag si Mimi, oh. Ay, Mimi. Hi. Oh, love pala ako ni Beren. Love si Mami. Uy, oh, sus. Oh, love na si Mami. Hug na yan, eh. Oh, hug na. O, sige na, hug mo si Mami. Kiss pa si Mami, kiss pa. O, dali na. Oh, ayan na si Mimi. Mimi. Tara, Mimi. Malis na si Beren. Beren?